Mayambu Manipuri Wari Tunggol na ikok nona khurumjari. Ngasisu yamna ngakningai oiba asengba thokkiba wari ama puduna lakjari. Soikilankiba pumba mayamna ngakpinaba ningsingjari. Hauzik wari asi haujaraklage. Aigi iming Gautam kaujai. Aihaksi hanadagi hauna laitin kaya thajadaba misak amani. Adubu aigi ima pabung sidi laitin asuki matik ningjai. Aduna thainadagi hauna makhoina namduna laigi thaurum kaya amada aibu saruk yahalai. Janana aina laujariba nupisisu isorbu yamna lumna khanjaba misak ama oirami. Asumna aihakna laibu thajadaba haibaduna ama oikhraga isa sida haina binara karino laigi thauram ama hek tahodabada wakhalsi chaning tajade. Samna hairabada achauba thabak ama tawdauba leiragadi hana kuthi yengthokpa mangha hek nungairaktabada sana khongnangda sinaba ipok numit khudingi laida hairuk kaba asina jingbani. Mayamsi hek tawhodabada ilum lumba charangnaba adum pokpa haibado oiribani. Asumna aikhoigi chatnabi haigadra ningliba laisisu iyan yansanaba dawnasu tawribani. Aduna samna hairabada aina khoiramdaba lai leitre haibaduni. Ima pabung leidra fauba makhoigi khudung injaribani. Asumna chahi adusu hanagi matawgum ahongba leitana hauki. Aduga chahi haurakpadadi hanagi matawgum kuthi yengthoksi hainabadagi aigi nupiga aigana tawduna imungi mi sunaba panji amada chattuna kuthi yengthoklami. Kuthi yengba matamdudasu panjiduna ibungo yumgi pukok oiriba nangsi dasa yamna pangde. Handak jahisi dasa paiba amalai cheksilu haina hairakpani. Makara rasi haibra karino amasu tai khudong thiningai oi hainasu yamna hairakkibani. Makup tabadi thoina khangdre asum tawna panji aduna hairakpadagidi kari tawba yai haina khanabada nungsibo liksibo laigi thauram ama tokbo khara pangthoklami. Aduga aigida natana nupi angangisu yauna loina pangthoklibani. Nongma numit amani aigi hardware dukanda aigi koina mamangaida tinaramba marup ama pot leiba laklami. Aina ai Ratan naba ibo udaba sathina koirehe nangbu kamai lelike haina hanglami. Masida Ratanna yana ba kendana ba pali haidunida nangdi dukan ga siti fazana chawramene he ibo paisa di takatana pairamani haina hairaki. Aina kadaidagi paisano areng putha laire ijanu bisu mapanda lairik tamba thabanina paisa si zuru tommi haina hairami. Masida Ratan namok hoida noi khoi samana matani aisune haujikanse yam wari hairaki. Aina kaino nangi ugi business tu yadrabo haina hanglammi. Masida Ratanna kaidenoda mataw se sel khara profit la ena hek haurakpaga manung sarkar sinane amuk toiba wa ngangindi sauningdane ne tawdabana phayena hek tokthoi haina hairaki. Aina su makhatana ma hauzik kari hotnarigi hanglammi. Matamsida aigi nupido moi training ka mayam senbado yam yawe aduda noi kari greenhouse wo chengum tha wo tawbadagi madudaiduda oina mai onselaga leire haina hairakpani. Asumna Ratan ngai hak wari sanaramlaba matung ma su nongma chak chanasi haiduna matam ama hainaraga mayumda hankirammi. Ratan haiba nupasi thaina ngaidagi mabukchil khara pikpa misak ama oirami. Yamna fatadana fataba thabak tawi khotli haiba nachade sum macha da masi mabuk khara loba mini haijabani. Nahanwai hostel leminnarakpadasu masi mi da kaya mateng pangande adugi sum mathakta
Mi pizani khanbada matonda lona chapa chabada fungatuna hagatliba misakni. Masagi oijaba thibada hainaribani aikoi masengi marakta. Ratanna chak macha ama sensi haibadagisu matamsu lepna kirami. Makha tana Ratan ga chak chana si haina thana kiba numitu yawraktuna aikoi koina unarudraba marup ahum mamaga aikhoida inkhol khara chawi haiduna chak tu silami nupa masen pullabanina khara su pairami aibudi aigi nupini yadabadagi henjelamde asumna chapa thakpa loinaraba matung ngayak phamba matamsida aina aidi handak chahigi daw yadaba hawrehe dukan gi pot chai lawrakpa khaido part yadaba fanayam yawrami panji na haido chummadoi jatla karino khangde haina wa hawdoklami masida Jiteshwar kauba imanaba amana asyam khanjalun dai tawbe ba pharaga butho I haibaduni noina jackson hawdabaini haina hairi aina aduira khangde aikhoi dukanda handakti Bisempurdagi angang ama thammi mana hitabagi ra khangdre da haina hairam marup amana amuk nauri tawninda nangi dukandugi bhau tendo hek kona tapna takpira loire thamoi senga loire adugidi natradi thabak tominabada yam wabani haina hairi aina so angang adu mabuk jeldi sengi haina hairami aikhoigi wari sida Ratanna ngaikho taiga lairi Gautam nang ngasai do kai haiba haina uirum tawduna hanglaklami aina kaidawre Ratan nanaina kaya soiba wa haikrage haina hanglami masida Ratanna ngasai nangna panji kaina pangriba taw yade kaina haikriba tunine haina hairi Oh, I say, Panjina handak chahi dasa chauba amalay. Daw yaroi haina hairi haiba. Haina aina kumlami. Masida amok. To. Adudani shori se. Poche atuta layri. Nongonda panji do kanana takla ino. Noi loina bina yengsi haiba giro. Haina hairi. Aina. Mane. Aigi nupini yengsi haiman batagi jalurini. Se kudok mayam si uredana. Dasangak soknabani shirise haina ai khudok mayam do Ratanda phagi oi kai oi utsilami Ratanna tok madugi panji do yenglunu ai amai ba phaba phauba amale magi mayum taki mangonda oina yenglu cho Khubak ma yengba phauba amai bani haina hairi aina su kayam phauba no Ratan faradi hekta hairo une yenglo dawni hairami aigi waduda marup Jiteshwarna as Gautam yare ba angau basina haibasibu mai amai basi ai khangi haitamni kaishu haina chamna haijarakpani masida Ratan si matang ija chadana ping launa sagalaktuna hera Jiteshwar wagi wa chumna ngangna si angau ba kaidi karino ha nupi mapamda yawong ila leiba nangna so adumba wado aingonda tawrakanu ne haina kon kangkalaki masida Jiteshwar su banglauna sagolaktuna khara kanna ngangnarami lemhoriba ikoi ahumna makoi anibu khamdokna ba wana hotnarami ujilna Jiteshwarna khara fathabadagi khara de ingtharaki aduga aingonda Gautam masigi minu khangshira ngangmu wa tarunuko nang soijani hairamduna chatkirami Itaw Jiteshwarna hairamba wadu ngasi fawbada nako ngasida konthang yeina tari asumna Jiteshwar chatkraba matung Ratan si aingonda onsilaktuna itaw ayam nungaite aisu khangi ngasi fawbada noina aisi puningde ado itaw aina asuk yam wana lakpasi ai nongmata noidagi siki ama niba fawba ngamdana basu noina sinbani haina yamna mathwai nungaitabagi mohongda airaki aina hai adugumba amata leite ko ngayak nungainadabagi pangai hainabani haina amuk themjelami matamsida Ratanna matang icha hek chadana kaunaruraba wadu amuk puthoraktuna idaw ai amai bedugi mayum taki
ꯅꯪꯒꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯅꯤ ꯈꯪꯅꯤ, ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯎꯆꯣ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯟꯅꯁꯤꯍꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ, ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯋꯥꯒꯗꯣ ꯐꯩꯔ ꯐꯩꯔ ꯉꯥꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯒꯧꯇꯝ, ꯖꯤꯇꯦꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗꯗꯤ ꯅꯪꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯂꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯁꯤꯀꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯌꯦꯡꯁꯤ, ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯪꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯐꯣꯟꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯇꯥꯛꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯁꯦꯟꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ, ꯂꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯧꯕ ꯃꯥꯏ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯇꯟꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯔꯇꯟꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯇꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯃꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯨꯛꯂꯥꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯨꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯜ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯒꯧꯇꯝ, ꯑꯩꯗꯣ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯄꯔꯂꯣꯏꯗ ꯊꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯜ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒꯗꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯩ ꯈꯔ ꯊꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯔꯦ, ꯈꯤꯇ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯔꯇꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯁꯤ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯂ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦꯍꯦ, ꯃꯃꯥ ꯔꯇꯟ ꯂꯥꯛꯏ, ꯆꯥ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃꯇ ꯁꯦꯝꯃꯛꯎꯍꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯔꯇꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯔꯇꯟꯒꯤ ꯇꯨꯡꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯆꯃꯣꯠꯅꯕ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯔꯨ ꯄꯣꯛꯅ ꯄꯨꯡꯉꯧ ꯉꯧꯅ ꯍꯧꯏ, ꯄꯥꯏꯗꯨ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯒ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯔꯇꯟ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯒ ꯂꯣꯏꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯈꯨꯔꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯔꯇꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯏꯄꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯅꯪꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯔꯨꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯈꯣꯏꯗꯧꯁꯤ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯊꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯍꯩ ꯑꯄꯥ ꯁꯥꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯨꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯠ ꯅꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯐꯅꯗꯨꯝ ꯐꯔꯦ, ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯪꯗꯣꯛꯍꯧꯔꯒꯦ ꯀꯩ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯂꯩꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯦ, ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯁꯨ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯎꯟꯁꯥ ꯈꯨꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯦ, ꯄꯨꯡꯁꯨꯞ ꯁꯨꯞꯄꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯃꯤꯠꯄꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯃꯤꯠꯊꯨꯞꯀꯤ ꯎꯟꯁꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯊꯔꯛꯄꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯔꯥ, ꯆꯥꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯤ, ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ, ꯈꯨꯔꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ, ꯔꯇꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯃꯝꯅꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯡꯍꯧꯔꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯔꯥ, ꯐꯛ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯈꯤꯔꯣꯏꯗ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯔ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯕꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ, ꯁꯛꯈꯪ ꯃꯥꯏꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯤ ꯐꯣꯟꯗ ꯈꯪꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯔꯇꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯒꯧꯇꯝ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯦꯡꯁꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ, ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯃꯗꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6 ꯂꯩꯔꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩꯗꯣ ꯌꯦꯡꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ
ꯑꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯨꯔꯥꯔ ꯔꯇꯟꯂ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯂꯪ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯤꯇꯪꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯖꯣꯟ ꯆꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯁꯦꯜꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ 1,000 ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯉꯥꯏꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯦꯠꯄ ꯊꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯆꯩ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯪꯇꯥꯗ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯇꯥꯕ, ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯀꯥꯒꯤ ꯐꯃꯦꯟꯗ ꯊꯦꯠꯄ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒ ꯏꯃꯥꯒꯒꯤ ꯐꯣꯇꯣꯁꯤ ꯄꯪꯇꯥꯗ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯌꯣꯠꯄꯤ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯈꯤꯅꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯈꯩ ꯄꯥꯔꯥ ꯇꯝꯖꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯔꯇꯟꯗ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ, "ꯔꯇꯟ, ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦ, ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯅꯕꯤꯕꯗꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯛꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ "ꯅꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯅ ꯐꯔꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯡꯅ ꯇꯥꯛꯅꯔꯅꯤ ꯃꯥꯏ ꯃꯌꯨꯝꯗꯣ, ꯂꯥꯞꯁꯨ ꯂꯥꯞꯄꯦ, ꯁꯥꯡꯅꯁꯨ ꯆꯪꯉꯤ ꯈꯔ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩ ꯆꯦꯟꯅꯕꯩꯗꯤ ꯀꯩ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯨꯅꯨ, ꯑꯩꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤꯁꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯒꯅꯤ, ꯌꯥꯎꯖꯔꯁꯅꯤ, ꯃꯊꯧ ꯂꯩꯖꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯐꯛꯇꯨꯗ ꯐꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯦꯔꯨꯝ ꯑꯄꯨꯝꯕꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯃꯅꯝ ꯑꯃ ꯅꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ, ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯛꯄ ꯑꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯥꯇꯣꯟ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯂꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯃꯛ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ 3ꯔꯛ ꯅꯥꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯨ ꯁꯨ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯌꯦꯠꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ 2ꯔꯛ ꯅꯥꯜꯂꯒ ꯁꯨ ꯁꯨ ꯀꯥꯝꯃꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ꯫ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯑꯣꯏꯁꯤꯗꯗꯤ 3ꯔꯛ ꯁꯠ ꯁꯠ ナꯟꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯠꯂꯣꯝꯗꯗꯤ 2ꯔꯛ ꯈꯛ ꯅꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯁꯥ ꯂꯩ ꯈꯣꯠꯂꯤ, ꯂꯥꯏꯗ ꯑꯁꯤ ꯀꯠꯁꯤ, ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ, "ꯍꯩꯁ, ꯏꯁꯨꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯉꯥꯟꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯉꯥꯟꯕ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦꯍꯦ, ꯏꯄꯨ ꯂꯧꯖꯔꯒꯦ ꯑꯕꯨꯡꯉꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯕ ꯐꯥꯒꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯅ, "ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯅꯝ ꯏꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯈꯩ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯅ, "ꯍꯩꯠ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯅꯥꯃꯇꯣꯝ, ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯅꯕ꯭ꯔꯥ, ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ" ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯝꯗ 1ꯔꯛ 2ꯔꯛ ꯁꯦꯠ ꯁꯦꯠ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜꯗꯨꯅ, "ꯐꯨꯕꯤꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯏꯄꯨꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯀꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯩ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯃꯝꯗ 3,000ꯅꯤ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣই ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ 9,000ꯅꯤ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯁꯦꯜ ꯇꯤꯡꯒꯗꯧꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯥ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯁꯣꯟꯊꯕꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯅꯥꯍꯩꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯅꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝꯒ ꯈꯪꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯏꯪꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯥꯕꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯗꯕꯁꯤ ꯃꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯁꯝꯅꯔꯛꯈꯤ꯫
ꯃꯊꯪ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯀꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯩ, ꯈꯔꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯞꯅꯕ ꯃꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ "ꯒꯧꯇꯝ, ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯅꯥꯎꯅ꯫ ꯅꯌꯥꯝꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯔꯦꯡ ꯄꯨꯊꯥꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯗꯨꯗ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ "ꯅꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯇꯦꯛ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ, ꯂꯩꯗꯅꯒ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯎꯁꯤꯡ ꯂꯣꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯅ ꯍꯨꯝꯈꯤꯗꯧꯔꯦꯅ ꯁꯥꯔꯦꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯁꯣꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯇꯞꯅ ꯇꯦꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯃꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯏꯅꯔꯨꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯩꯁా ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯄꯣꯠ ꯁꯣꯠꯄꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯍꯣꯏ, ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦꯗ, ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯖꯒꯦ, ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯎ" ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ 50,000ꯃꯨꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤ ꯂꯧꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯁꯨꯛꯄꯤ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯨꯝꯁꯨ ꯇꯧ, ꯄꯩꯁꯥꯗꯨ ꯇꯦꯛ ꯊꯧꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯅ 20,000ꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯍꯧꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ 30,000 ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯠꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯃꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯃꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯦꯜ ꯃꯥꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯪꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯒꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯞꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝ ꯁꯔꯨꯛꯇꯨ ꯌꯣꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯂꯝꯗꯣ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅꯁꯨ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯦꯟ, ꯉꯥꯅꯨ, ꯑꯣꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯕꯥꯔ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯅꯝꯋꯣ ꯃꯍꯥꯋꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯠ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯅꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯄꯩꯁా ꯊꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯣꯛ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯔꯠꯇ ꯀꯦꯁ ꯀꯟꯅ ꯇꯧꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤ ꯁꯔꯨꯛ 2 ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯆꯍꯤ 2ꯃꯨꯛꯇꯨꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯥꯎꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ, ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕ ꯐꯥꯏꯅꯥꯟꯁ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯈ 10ꯃꯨꯛꯇꯤ ꯏꯟꯚꯦꯁꯠ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁꯦꯜ ꯊꯥꯅꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ 2ꯃꯨꯛꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯍꯪꯂꯨꯗꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯇꯝꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯁꯪꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯃꯥꯅꯗ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯒ꯭ꯔꯦꯟ ꯍꯧꯕꯤꯗꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯀꯥꯔꯗ ꯂꯧꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯀꯥꯔꯗꯇꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯀ꯭ꯂꯥꯁꯇꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯀꯦꯝꯄꯁ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯖꯤꯇꯦꯁꯋꯔꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯇꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯩꯗꯤ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ 2ꯃꯨꯛ ꯍꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯖꯤꯇꯦꯁꯋꯔꯅ ꯑꯩ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ. ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯖꯥꯠ ꯌꯥꯝ ꯈꯜꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ. ꯄꯣꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦꯗ" ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ "ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯊꯥ ꯍꯥꯏꯒꯠꯇꯅ ꯁꯥꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ. ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯄꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅ" ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯂꯦ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯤꯇꯦꯁꯋꯔꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ "ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯂꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯗꯣ?
Madugi Ratan hairiba nupadu yam fattaba maha minukhangni mi. Mana tawraga pusalakliba ni amaibado. Afaba amaiba natte. Hauzik man leiriba mafamdo magi asingba yum natte. Madi laikai amadagi lai fattaba sanarambadagi tandora e haina bani. Hauzik mana tawrisi mai Ratan haiduna paraga mai Ratan haiduka paraga mi ano batiraga lai yengbagi namada paisa laukthokpa atuka Ratan na commission charini atuka amana mana khubang ma yengnido afaba daw jinglini haibani aina hairakki aisu wafamsingsi tabada yamna ngaklami aina karino hairisibo nangna si wa mayamsina kamaina khangniba haina hanglambe masida Jiteshwarna asumna hairi nangi mamangda Ratanna apangba kanane na khange aini ne ado khubang ma yenglaga daw jingtho e haibadu madi ai khangdre aigida khubang ma yenghaudabanina laigi thauram ama hana tawki aigidadi aduda lising traunga hairakpadagi herana tokthokibani aduga mai Ratan haiduna magi isa sokhalli mingonda haijaluraga haidana aingonda tainaraklini magi wari sida aisi thajasi kadai thajarosi kadai angakpa amati oirami aina makhatana adudi aigi chahi ani sida yadriba dawsi amaibadugi mari laina bazar ainadi amaibadugi mayumda lake kaina haibada Ratan yamna haidokningdabagi muwong tawena khalleba haina hairami Jiteshwarna nangonda mai number yawdaine phone tawsinu aduga amaibadugi mayumdo khangsi hekta kari hairki yengsi haina hairi aisu aigi phone do hangtoklaga Ratan gi number da call kingzilami adubu magi number dudi not reachable haina leirami aisu phagi dagi sum chingnairaklami aina as itaw aidi nahan khaygi kasu khanduna leirambani nang hek haijilaktana wakhal se yadre amaibadugi mayum thiraga amukta chatminarusi aigi iteng amukta pango haina hairambe Jiteshwarna su pange karigiti pangdani Ratanda loina leire potse monda hanglaga loina thokani nongma ma leiramdo tanja yenglaga magi mayumda hektu chachanse haina aibu wakhal wadana ba haibirami asumna marup Jiteshwarna mateng pangbiduna Ratan gi mayumda chattuna amaibadugi mari makhong thidoklammi ahanbadadi Ratan si urega parega karibatu khomu yaramde adubu Jiteshwar ibanina thina asumna chairami Ratan kuinadagi su aikhoi si tinarapani aduga nangna amaibaduga tanaraga commission chai haibisu khangi sengna amaibadugi mayumdo kadaida lei haibadu hairo aduga mana tawribasina karino haibadu mayik seng tamo matawasumna aikhoi na git launa wadu namsinbadagi Ratan si kiraklaba male asengba pumba haidokrage hairaki karigumba aiba amaiba amana khubang ma yengba matamda midugi karigumba laibakta nungaijau faujau haina tamlamlabadi yengliba amaibaduna jingthoi haine aduga mahusagi niyomgi wangmada chattharabanina phattaba tawriba amaibaduna migi guralaba tawdugi mahaina hau nungai ai faba phangba aduga mi aduna awafamda taba asini asumna madugi amaibaduna aikhoi imongi khubang yenglibado mayumda puja amuk tahui haina Ratan hairaki aduga puja tawbaduda changba aikhoi isagi saruk sam hairabada samgumbaduna mamangda aikhoi da laklambada pukhibani haina hairaki wafamsingsi thajadre hairamaksu isagi saruk ama sizinaraga amaiba amana laithau tinthau tawbada yawi haiba wafamsi hek tabada kanana no wakari karimata khanjiloidoise masana thajadrabasu wakhal yangdaba tabani Jiteshwarga aigana Ratan bu puduna amaibadugi mayumda chatlami mayum yauraba matamdadi amaibadu magi hauzik leiriba leikaigi misingduna su inthokpiduna leiramki dukanda phawba pot leihanlamde
ꯃꯈꯣꯏ ꯗ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯍꯪꯕꯗꯁꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯏꯔꯥꯠ ꯊꯧꯅꯤꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨ ꯐꯨꯝꯕ, ꯇꯣꯔꯕꯥꯟꯗ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯊꯣꯡ ꯍꯨꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯧ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯈꯪꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯠꯇꯤ ꯊꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯔ ꯆꯩꯕ ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯧꯕꯅꯣꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅ, ꯑꯍꯜ, ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯧꯔꯤꯗꯣ ꯍꯟꯗꯣꯛꯎ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯀꯌꯥ ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ, ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯥꯡꯒꯦ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯁꯨ ꯀꯔꯤꯝ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯠꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯈꯤ ꯁꯥꯕꯣꯟ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯕꯅꯤꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯦꯟꯅꯗꯤ ꯉꯥꯡꯉꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯡ ꯇꯥꯛꯂꯨꯔꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯆꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯊꯥꯖꯗꯦ, ꯊꯥꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯡꯅ ꯑꯐꯕꯇ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯕꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ, ꯀꯜꯂꯛꯄ, ꯐꯠꯇꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯈꯔꯗꯤ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯒꯦ꯫